المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. نشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وأولاده وأصحابه وأتباعه وخلفاء الراشدين المرشدين المهتدين من بعده وزراء الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله صلى الله تعالى والدقيق أمير المؤمنين وإمام المؤمنين حضرة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. يا أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله، أطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم اسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لا يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقل والد لولده أفضل من أدب. صدق رسول الله. Sayğılı cemaat ve balalarımıznıñ adları qoymaq meselesi çoq mühim meseledir. Bu dinimizde bizlerge evlâtlarımızğa güzel ad qoymaq emir buyura. Çünki qıyamet kününde hepimiz Yüce Mevlâmıznıñ huzurına öz adımız ve babalarımıznıñ adınen çağırılamız, çağırılacaqmız. Bu hususnı sevimli Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadis-i şerifinde, Siz qıyamet künü öz adlarıñız ve babalarıñıznıñ adlarınen çağırılacaqsıñız, bunıñ içün adlarıñızı güzelleştiriñ. Ve böyleliknen er bir musulman adınıñ güzel ve dinge uyğun olmasına diqqat etmesi. Sevimli Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm evlâdnıñ ana-babanıñ üstündeki aqqını añlatıp, böyle buyura, Evlâdnıñ babası üstünde aqqı, oña güzel adnıñ qoyması, dinni ögretmesi ve vaqtı kelgende onı evlendirmesi. Bu pek büyük, bugünki künde bizim millete ayrıca pek müim bu hadisniñ aynı er birisi. Bir de ad qoyğan vaqıtta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ tevsiye etkeni adlarnıñ sayılmasına tırışmaq kerek, saylanmasına. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyurdı ki, Allah qatında eñ güzel adlar Abdullah ve Abdurrahman adıdır. Bunı Müslim rivayet etti. Bilmesi yahşı, eñ güzel adlardan bazıları da Peyğamberimizniñ adlarıdır. Çünki bu adlar Allah tarafından Yüce Kitabımız Quran-ı Kerimde yer alğan. Peyğamberimiz aleyhisselâm diger bir hadisinde ise böyle buyurdı, Üç oğlu olıp da, birisine adını bermegen kimse caillik yapqandır. Şimdi bu Muhammed adı hususında Delâil-i Hayrat kitabında böyle bir Allahümme salli alâ men ismuhu Muhammed geçe, onıñ şerhinde añlata ki, bu Muhammed adı qoyan soñ, o biraz itibar daa ziyade olmaq. O evde bereket da olur, sofraları da bol olur, başqa kerek olur. Lâkin sögmek, dögmek, böyle bu meselelerde da çoq saqt olmaq kerek. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ adı. Ve babası Muhammed olıp, oğluna da Muhammed qoya bilirmi degen yerde orada cevap bere ki, bere bilir. Çünki bu kitaplarda Muhammed ibni Muhammed, Muhammed ibni Muhammed, babası, dedesi de Muhammed degen neler bar. Bizim halqta. yasaq etti. İşte, sayğılı cemaat, Peyğamberimiz caillik, cahiliyet vaqtında çeşit türlü adlar bar edi. İslâmğa ters kelmegen soylarını avuştırmadı. Olarnı olğanı kibi qaldırdı. Amma dinge ters kelgen, uymağan adlarnı deñiştirip, yerine güzel adlar qoydı. Biri keldi, adıñ nedir, dedi, Afaq dedi. Mına öyle adlar. Bizde de işte çoqtır bugün de öyle adlar. O adlarnı avuştırmaq kerek, sünnete uyğun avuştırmaq. Böyle qaldırmamız çoq güzel degil. Çünki bizim milletimizniñ, baba-dedelerimizniñ, dinimizniñ adları, güzel-güzel adlarımız bar. Amma, afsus ki, böyle bir devir keçti ki, böyle olmayaq adlar oldı. Künümizniñ eñ büyük problemlerinden biri de lağap qoymaqtır. İşte, dinimiz adamnıñ canını ağırtacaq, adamnı alçaq vaziyetke ya da şeytan ve ayvan seviyesine tüşürecek lağaplar qoymaqnı yasaq. Toppaldır, kördür, işte, öyle böyle. Bu adamnı alçaqlayacaq lağap. Amma Peyğamberimiz eñ yaqın sahabelerden Abu Hurayra, arapçada haron dep belgili mışıq edi. Yani Abu Hurayra mışıqlarnıñ babası. Mışıqlar çoq sevilgeni içün öyle lağap qoydı. Yani o bir yaramay aşağalayan demek. Böyle, yani öyle olmamalı, o adamnı aşağalamamaq. Ve hutbemizniñ başında oquduğım ayet-i kerimede bizlerge buyurıla ki, bir-biriñizni lağaplarnen çağırmañız, imandan soñ yaramay şey, yaramay, yaram, yaman şey kim tövbe etmese, Bir-biriñizni lağaplarnen çağırmañız, imandan soñ yaramay bir ad taqmaq ne qadar da yaman şey. Kim tövbe etmese, işte olar zalım kimseler. Yani bu, Hucurat suresiniñ on birinci ayetiniñ buyruğı. Elâ inne ahsenel kelâm mâ nizâm ve Mevlâna Aziz Kema qâle Allahu Teâlâ tebareke teâlâ fî kelâm, Ve izâ quriyel Qur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâh hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn, ta'zimen li nebiyyi tekrimen li fehamet şan şeref şafi, feqâle azze ve celle min qâilin muhbira ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ.